What's up mga kabukid? For today's video mga kabukid ay magluto ta og pinakbit alahukad style mga kabukid. So ato nang gi-prepare masangkap kabukid no sama sa batong palya, kalbasa, talong, okra ug uban pang mga malang mananap mga kabukid. Unya mga kabukid ato na siyang gigisa sa ahos, sibuyas, kamatis. Pero atong gidaghan ang kamatis mga kabukid no kay siyempre kung magluto tag pinakbit dapat daghan gyud ang kamatis kay mao man makadag palami mga kabukid sa pinakbit. Then ato dahil na siyang gihinay-hinayan og lunod mga kabukid no nya atong gihinay-hinay okay para mo mix gyud mga kabukid ang iyang lasa. Siyempre bagoong na agi na mga kabukid di gina-absent ang bagoong sa atong pinakbit kabukid. Nya taod kabukid ato dayon ni siyang takloban para dali mahumok kabukid no ang atong mga sangkap. Then after kabukid hahay murag ready to serve na ang atong pinakbit alahukad style. Thank you for watching mga kabukid and stay safe.